Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terjemah Hadits Bulughul Maram. Babu Qada'il Hajah. Bab cara buang air. Hadits ke-93. أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء وضع خاتمه أخرجه الأربعة وهو معلول. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu berkata, adalah Rasulullah shallallahu alaihi wasallam apabila masak kakus, WC, beliau menanggalkan sensinya. Diriwayatkan oleh Imam 4 tetapi dianggap ma'lul. Hadits ke-94. Wa anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala, Allahumma inni a'udzu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith akhrajahu as-sab'a. Dari Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam apabila masuk kakus beliau berdoa, Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepada MU dari hal-hal yang keji dan kotor. Dikeluarkan oleh Imam 7. Hadits ke-95. Wa anhu qala, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء متفق عليه. Anas radhiyallahu anhu berkata, pernah Rasulullah shallallahu alaihi wasallam masuk ke kakus lalu aku dan seorang pemuda yang sebaya denganku membawakan bejana berisi air dan sebatang tongkat kemudian beliau bersuci dengan air tersebut. Muttafaq alaihi. Hadits ke-96. An al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu qala, قال لي النبي صلى الله عليه وسلم خذ الإداوة فانطلق حتى توارى عني فقد حاجته متفق عليه. Dari al-Mughirah ibn Syu'bah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda padaku, ambillah bejana itu. Kemudian beliau pergi hingga aku tidak melihatnya lalu beliau buang air besar. Muttafaq alaihi. Hadits ke-97. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqwa al-la'inina alladhi yatakhalla fi tariq an-nas aw fi dhillihim rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhkanlah dirimu dari dua perbuatan terkutuk yaitu suka buang air di jalan umum atau suka buang air di tempat orang berteduh. Riwayat Imam Muslim. Hadits ke-98. Zada Abu Dawud an Mu'adz wal Mawarid. Abu Dawud menambahkan dari Mu'adz RA dan tempat-tempat sumber air. Lafadznya ialah, jauhkanlah dirimu dari 3 perbuatan terkutuk yaitu buang air besar di tempat-tempat sumber air di tengah jalan raya dan di tempat perteduhan. Hadits ke-99. Wali Ahmad ani Ibn Abbas, au naqaima'in wa fihima daf. Dalam riwayat Ahmad Ibnu Abbas RA, atau di tempat menggenangnya air. Dalam kedua hadits di atas ada kelemahan. Hadits ke-100.
أخرج الطبراني النهي عن تحت الأشجار المثمرة وضفة النهر الجار من حديث ابن عمر بسند ضعيف. Imam Tabrani mengeluarkan sebuah hadits yang melarang buang air besar di bawah pohon berbuah dan di tepi sungai yang mengalir. Dari hadits Ibnu Umar dengan sanad yang lemah. Hadits ke-101. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam إذا تغوت الرجلان فليتوارى كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدثا فإن الله يمقت على ذلك رواه وصححه ابن السكني وابن القطان وهو معلول. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila dua orang buang air besar maka hendaknya masing-masing bersembunyi dan tidak saling berbicara sebab Allah mengutuk perbuatan yang sedemikian. Diriwayatkan oleh Ahmad hadits syahih menurut Ibnu Sakan dan Ibnul Qathan. Hadits Aini Maral Ul. Hadits ke-102. Wa an Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء متفق عليه واللفظ لمسلم. Dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah sekali-kali seseorang di antara kamu menyentuh kemaluannya dengan tangan kanan ketika sedang kencing. Jangan membersihkan bekas kotorannya dengan tangan kanan dan jangan pula bernafas dalam tempat air. Muttafaq alaihi dan lafadznya menurut riwayat Muslim. Hadits ke-103. وعن سلمان رضي الله عنه قال لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي بأقل من 3 أحجار أو أن نستنجي برجيع أو عظم رواه مسلم. Salman radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam benar-benar telah melarang kami menghadap kiblat pada saat buang air besar atau kecil atau beristinja, membersihkan kotoran dengan tangan kanan atau beristinja dengan batu kurang dari 3 biji atau beristinja dengan kotoran hewan atau dengan tulang. Hadits riwayat Muslim. Hadits ke-104. وللسبعة من حديث أبي أيوب رضي الله عنه لا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولكن شركوا أو غربوا. Hadits menurut Imam 7 dari Abu Ayyub al-Ansyari radhiyallahu anhu berbunyi, janganlah menghadap kiblat atau membelakanginya akan tetapi menghadaplah ke arah timur atau barat. Hadits Kazaratus 5. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى الغائط فليستتر رواه أبو داود. Dari Aisyah radhiyallahu anhu bahwa Nabi shallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang hendak buang air hendaklah ia membuat penutup. Riwayat Abu Dawud. Hadits ke-106. Wa anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja min al-gha'iti qala ghufranak akhrajahu al-khamsa wa sahhahahu Abu Hatim wal Hakim. Dari Aisyah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu
alaihi wasallam jika telah keluar dari buang air besar beliau berdoa, "Aku mohon ampunanmu." Diriwayatkan oleh Imam 5. Hadits Syahih menurut Abu Hatim dan Hakim. Hadits Kusuratus 7. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه ب3 أحجار فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال: هذا ركس. أخرجه البخاري ضمة زاد أحمد والدارقطني ائتني بغيرها. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam hendak buang air besar lalu beliau menyuruhku untuk mengambilkan 3 biji batu, kemudian saya hanya mendapatkan 2 biji dan tidak menemukan yang ketiga. Lalu saya membawakan kotoran binatang. Beliau mengambil 2 biji batu tersebut dan membuang kotoran binatang seraya bersabda, "Ini kotoran menjijikkan." Diriwayatkan oleh Bukhari. Ahmad dan Daruqutni menambahkan, "Ambilkan aku yang lain." Hadits ke-108. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يستنجى بعظم أو روث وقال: إنهما لا يطهران. رواه الدارقطني وصححه. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam melarang untuk beristinja dengan tulang atau kotoran binatang dan bersabda, keduanya tidak dapat mensucikan. Riwayat Daruqutni dan hadits ini dinilai syahih. Hadits ke-109. Wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. رواه الدارقطني. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, sucikanlah dirimu dari air kencing karena kebanyakan siksa kubur itu berasal darinya. Riwayat Daraqutni. Hadits ke-110. Walil Hakim أكثر عذاب القبر من البول وهو صحيح الإسناد. Menurut riwayat Hakim, kebanyakan siksa kubur itu disebabkan tidak membasuh air kencing. Hadits ini sanadnya syahih. Hadits Kusuratus 11. وعن سراقة بن مالك رضي الله عنه قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلاء أن نقعد على اليسرى وننسب اليمنى. رواه البيهقي بسند ضعيف. Surakah ibnu Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengajari kami tentang cara buang air besar, yaitu agar kami duduk di atas kaki kiri dan merentangkan kaki kanan. Diriwayatkan oleh Baihaqi dengan sanad yang lemah. Hadits ke-112. Wa'an Isa bin Yazdad an abihi qala: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: إذا بال أحدكم فلينثر ذكره 3 مرات. رواه ابن ماجه بسند ضعيف. Dari Isa ibnu Yazdad dari ayahnya radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang di antara kamu telah selesai buang air kecil maka hendaknya ia mengurut kemaluannya 3 kali. Riwayat Ibnu Majah dengan sanad yang lemah. Hadits ke-113.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهل قباء فقالوا إنا نتبع الحجارة الماء رواه البزار بسند ضعيف. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam setelah bertanya kepada penduduk Kuba, beliau bersabda, "Sesungguhnya Allah memuji kamu sekalian." Mereka berkata, "Sesungguhnya kami selalu beristinja dengan air setelah dengan batu." Diriwayatkan oleh Al-Bazzar dengan sanad yang lemah. Asal hadits ini ada dalam riwayat Abu Dawud. Hadits ke-114. Wa asluhu fi Abi Dawud wa Tirmidzi wa sahahahu Ibnu Khuzaimah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu biduni dzikril hijara. Hadits tersebut dinilai syahih oleh Ibnu Huzaimah dari hadits Abu Hurairah radhiyallahu anhu tanpa menyebut istinja dengan batu. Wallahu a'lamu bis-shawab.